Ricuna, Ricuna. Hermanas y hermanos, otra vez con nuestra clase de quechua. Quechua Tahiyachakunsi. Aprendemos quechua. Hoy día estudiamos morfema verbal desiderativo. El morfema verbal na agregado a un sustantivo más el morfema ye del infinitivo es un nuevo verbo y significa desear algo, desear hacer algo. La palabra yakunai, desear agua, posiblemente procede de yakutamunai, desear agua, literalmente, y después yakumunai, sin el morfema del acusativo, objeto directo, y de yakumunai, yakunai. Esto es un fenómeno muy común en todas las lenguas, que se van simplificando las frases. Entonces, yakunai es tener sed, desear tomar agua. Puñuitamunai pasa a puñumunai. Y luego, puñunai, tener sueño, desear dormir. Esta es una propuesta mirando al quechua en su diacronía, en su evolución. Las lenguas se simplifican, no solamente es el caso del quechua. Los que estudiamos el proceso del latín al castellano, lo sabemos muy bien. Huañuipa yakuna, tengo sed de muerte o me muero de sed. ¿Cuántas veces no decimos eso? Y casi en muchas lenguas siempre la palabra me muero de no es el morirse, sino desear algo exageradamente. Yakunaptikira akupukyuma. Si tienes sed, vamos a la fuente. Ishpanami. Maichautan ishpakuna. Quiero orinar. ¿Dónde está el urinario? Nogapis ishpanami. Aku ishpakunaman. Yo también deseo orinar. Vamos al urinario. Imanir asinanki. ¿Por qué deseas reír? Asinai, nuevo verbo, desear reír. Aku, vamos, es el imperativo para primera persona del plural. Imanir, ¿por qué? Ishpakuna, urinario. Ishpanai, desear orinar. Tener ganas de orinar. Pukio, en castellano andino, pukio, en castellano general, manantial. Wañui, muerte, morir. Yakunai, tener sed. Chao en se refiere al lugar y al tiempo. Man, hacia, a. Es la dirección, no a un lugar determinado. Pa, de, puede ser modal, causativo, por o genitivo. Tan, refuerzo, interrogativo. Bien, nuestra clase de
morfema verbal desiderativo ha terminado. Sigan enviando los comentarios. Algunos comentarios me son útiles. Y muchas gracias por asistir a la clase. Panicuna Waurikuna. Aiguayá. Hermanas y hermanos, adiós.